yang bikin penasaran ya teman-teman ya, suara-suara yang gong seperti itu teh. Coba kita penasaran ya teman-teman, yuk lihat yuk, siapa tuh aja suara-suara apa gitu ya yang suka drong. Ih, ini mah mantep ya, adem di sini mah. Ini mah luas ya pekalangan teh. Di sini teh sengaja kali ya. Tuh. Kayaknya teh ini mah gak ada orangnya ya. Nah, teman-teman, jadi bikin penasaran ya. Aduh, ternyata ya teman-teman, ini teh kalau di Sundanya, versi Sunda namanya itu adalah pancurenang ya. Pancurenang ya. Jadi zaman dulu mah ini teh suka untuk takut-takutin hama. Adanya itu di sawah ataupun di empang gitu ya, yang agak lumayan jauh dari rumah warga. Dimanfaatin pancurenang ini untuk seperti nakut-nakutin hama ya yang ada di sawah ataupun seperti yang ada di empang. Kalau empangnya misalkan jauh dari rumah warga ataupun jauh dari pemiliknya. Keras ya suaranya. Tapi kalau malam mah, kalau tengah malam ya ngedengerin suara ginian teh, kalau yang nggak tahu mah agak lumayan merinding ya, apalagi kalau yang penakut. Nah di sini mah jadi teman-teman rumahnya cuma satu ya, nggak ada rumah lagi, dan di belakang rumah ini teh ada yang namanya pancurenang yang barusan kita lihat ya teman-teman. Makanya saya penasaran gitu kan, soalnya kalau sekarang, zaman sekarang mah pancurenang itu teh masih langka, udah langka, udah jarang pisan ya ditemukan. Enggak semua di kampung ataupun di pesawahan itu ada. Buktinya tadi juga kita ngelewati pesawahan baru nemu di belakang rumah yang barusan. Itu pun bukan di pesawahan ataupun di empang ya, cuman itu mungkin ada tertentu lah orang yang buatnya, mungkin ada seperti kesukaan